dosbarth gobeithiwch bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff adre. Wel, mae gwyliau'r hanner tymor wedi hedfan heibio ac am wyliau bendigedig yn y tywydd poeth hyfryd yma. Gobeithiwch bod chi gyd wedi bod yn cadw'n ddiogel ac wedi bod yn golchi'ch dwylo llawer. Felly mae hanner tymor newydd yr ysgol yn dechrau ac rydyn ni'n parhau i weithio adre. Yr hanner tymor yma, rydyn ni'n dechrau thema newydd sef arwyr, ac yn ystod y cyfnod yma mae gyda ni llawer o arwyr rydyn ni'n ddiolchgar amdanyn nhw. Felly'r wythnos hon rydyn ni'n mynd edrych ar diolch, felly pwysleisio ar y gair diolch. Eich tasg iaith chi ydy darllen y gerdd Enfys yn y Ffenest gan Tudur Dylan Jones. Mae'r gerdd hon yn dangos pa mor ddiolchgar ydym ni am y gweithwyr allweddol hynny yn ystod y pandemig yma. Rydyn ni eisiau i chi ail-ysgrifennu'r gerdd allan ac addurno o amgylch mor brydferth ac mor lliwgar ac y gallwch chi. O'r gerdd mae Tudur Dylan Jones, mae Einir Dafydd yn canu'r gerdd. Felly eich tasg celfydd ydym yn ugenol chi ydy i wrando ar Einir Dafydd yn canu'r gan ac yna cyd-ganu'r gan gyda hi gan ddysgu'r geiriau. Mathemateg o'r wythnos yma, rydyn ni eisiau chi edrych ar 1 yn fwy ac 1 yn llai a 10 yn fwy ac 10 yn llai. Felly mae taflenni yn cyd-fynd gyda'r dasg yma. Felly defnyddiwch y sgwâr cant i'ch cynorthwyo chi. Felly wrth cael 1 yn fwy, rydyn ni'n symud draw i'r 10, 1 yn llai, rydyn ni'n mynd i'r 8, 10 yn fwy, rydyn ni'n mynd lawr a 10 yn llai, rydyn ni'n mynd lan. Felly cofiwch, os oes angen unrhyw gymorth yno chi, rydw i a Miss Jones ar Teams bob dydd fydd cynorthwyo chi. Gwyddoniaeth yr wythnos hon, rydyn ni eisiau creu enfys eich hunain. Felly'n gysylltiedig gyda'r mat cyfarwyddiadau, mae yna cyfarwyddiadau ychwanegol ar sut i greu enfys. A dilynwch pob cam i greu eich enfys eich hunain a rhannwch lun ohono gyda ni ar Teams neu drwy e-bost. Tasdyniaethau'r wythnos yma ydy dweud diolch mewn 5 gwahanol iaith. Felly yn y ysgol rydyn ni'n dweud diolch neu thank you. Felly mae hwnna'n 2 iaith. Felly rydyn ni eisiau chi ddysgu gwahanol ffyrdd o ddweud diolch gan ddefnyddio gwahanol ieithoedd ar draws y byd. A rydyn ni'n gofyn i chi i feddwl am 5 ffordd o ddweud diolch. Yn iechyd y lles yr wythnos hon, rydyn ni eisiau chi feddwl am beth ydych chi'n ddiolchgar amdano. Beth ydych chi'n ddiolchgar amdano yn ystod y cyfnod yma, neu pwy ydych chi'n ddiolchgar amdano yn ystod y cyfnod yma. A wedyn, gyda digidol, cymwysau digidol, rydyn ni eisiau chi creu llun enfys ar y cyfrifiadur. Naill ai i fynd ar hwb i JIT 5 a defnyddio paent ar y rhaglen hynny, neu mae yna raglen paent ar eich cyfrifiaduron chi. Ac yn olaf, eich geiriau gwych chi am yr wythnos hon ydy pan, gwneud, hoffi, eto, gan. Felly mae angen chi ymarfer ffurfio'r geiriau yma ac yna rhoi'r geiriau yma mewn i brawddegau. Felly, rydw i yn hoffi siocled. Dyna fy mrawddeg i chi'r wythnos hon. Ac yn ychwanegol wythnos hon, mae'r plant y cyfnod sylfaen yn cael tasg i dynnu llun ohonyn nhw eu hunain yn dal enfys lliwgar. Felly bod chi enfys yn y ffenest neu fe allwch chi ddefnyddio'r enfys rydych chi'n ei wneud yn gwyddoniaeth. Tynnu llun ohonoch chi'n dal yr enfys, neu hyd yn oed creu fideo ohonoch chi'n dweud diolch gan dal yr enfys, ac rydyn ni'n mynd i greu un fideo mawr o plant y cyfnod sylfaen i gyd yn diolch i'r gweithwyr allweddol hynny yn ystod y cyfnod hwn. Felly os newch chi rhoi y llun neu'r fideo ar Teams neu ddanfon yr e-bost ato ni, allwn ni ychwanegu chi i'r fideo rydyn ni am greu. Felly fi wir yn gobeithio bod chi'n cadw'n saff ac yn mwynhau'r tywydd poeth yma. A cofiwch, os ydych chi eisiau unrhyw gymorth, rydw i a Miss Jones yma i'ch cynorthwyo chi trwy gydol yr wythnos. Hwyl am y tro dros edrych mlaen i'ch gweld chi'n fuan.